Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeq semen sili siq uni. Maka-maka sili lelah lalo ngantos nganti mu salam bin seberaq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita kesempatan, kesehatan, sisa-sisa umur di sore hari ini kita masih bisa bermuajahah, bertatap muka untuk kita sama-sama dan bareng-bareng ngaji boyaq ridho Deside Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sadewek yang hormati, muliakan, dane para asatiz, dane-dane niniq tuan, bapak tuan, dane pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, dane kadus, dane RT, bapak penghulu, bapak kiai, singkatnya hadirin hadirat, jamaah pengajian, niniq mamiq sanak bije, ibu-ibu tiang, sehat nggih? Sehat? Silim. Sabar, ibu nggih, sabar. Orang sabar disayangi Allah. Sabar lalo, lalo. Memang Bapak Ibu, searan menunggu niki hal yang paling membosankan. Makanya adik-adik tiang, ketika dia menunggu terlalu lama kepada pasangannya, kalau dia tidak jelas, maka dia akan meninggalkannya. Karena ini jelas. Karena menunggu niki terlalu membosankan. Laguq lamun sabar pelungguh tiang maraq cendek saq mangkin niki, sabar pelungguh tiang. Karena napi unin teparan niki, informasi dan berbagai macam hal uiq niki. Undangan sebenar tanggal 19 Rajab samu ketung tiang. Beliau yang dihitung tanggal 19 Februari. Oh, maka-maka tangan jadwal, waktu telepon anu niki, tim-tim YouTube niki. Lemaq aru pengajian leq Sadah. Hingga Allah, hingga Sasa, tanggal 19. Oh, maka-maka mangkin taun, mu baruq niki mbe taoq ngaji baruq niki aran. Leq Bau. Pau, Pau. Apa ndeq aran aneh? Oh ya, taoq ngaji, araq 10 menit. Oh, baruq kaq besuap ibu, aruan uni. Mau manuk panggang malik. Masih begitu aruan bapak manuk panggang sini. Mudahan saraq sinde genti bareti. Ah, bejorak nggih. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inggih. Cendek tiang matur karena wabian niki laguq insyaallah. Karena ileq saq menunggu ngantos ileq oneq wah terhitung pahala. Paham? Ndeq sia-sia. Ndeq naraq jaet, maraq basen batur lauq. Ndeq naraq sede. Menunggu pelungguh tiang, melinggih pelungguh tiang ileq majelis pengajian niki tercatat setiap saat pelungguh tiang niki pahala. Sire ngoneq nganti sire beleq. Apalagi mangkin araq saq ndeq mauq betipah ne. Insyaallah. Nggih, aku nenten mengurangi rasa takzim tiang hormat dewek kepada pelungguh, nggih. At pengajian sekediq mangkin perayaan Isra basene. Onah ye une tetembeq jaq insyaallah yat bahas sekediq. Napi kenen Isra, napi kenen Mi'raj. Mungkin pelungguh tiang sami wah saq wikan, wah lumrah sejarah teceritaq siq para ulama. Eleq saq mantuk beliau, eleq saq berangkat, mergi beliau eleq Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Malik berangkat eleq Masjidil Aqsa jok mustawa Sidratul Muntaha, jaoq eleq langit kepituq malik. Wah biase napi lon gawe, napi lon terimaq perintah sembahyang. Saq mule 50 waktu, laguq jari lime waktu. Muq ande naq payu laeq 50 waktu inu inaq. Muq mbe waktu taq goret senine ente. Demen, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Wah ngebang malik. Laguq untung bae. Nah, ie makne tiang pelungguh sami mangkin di Isra Mi'raj niki ada pelajaran, ada sejarah yang kita ikuti. Mbe contohan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, Bapak Ibu, tidak pernah meninggalkan leluhurnya. Artinya leluhurnya nabi-nabi terdahulu. Buktinya saja, eleq langit keenem, sampai tesuruq bolak-balik pire kali. Ya, lalu izin jok Deside Allah, adeq tepetun 50 waktu niki jari lime waktu. Siwaq kali bolak-balik Nabi jok atas. Tepun lime, tepetun lime, tepetun lime, jari siwaq kali lime, 45. Kita senyum. Apa pelajaran yang bisa kita ambil? Bagaimana tiang pelungguh sami menjaga hubungan antara murid dengan guru. Itu yang tersimpan. Mbe tataq jaga hubungan, berembe tataq jaga akhlak tejok murid, jok guru. Ini dendeq petaoq-taoq diriq, Bapak Ibu. Mele tebukaq usahe toko, beketuan juluq jok tuan guru. Tuan guru, jelo napi solah tokaq penganjeng teken? Mbe andang lawang saq solah? Pire jari teken saq solah? Apu nindoqen dengan beketuan jok tuan guru. Begitupun juaq tiang pelungguh sami, lamun betaletan. No, Ibu, betaletan no, wo. Entah, udah ereng do, lasing semili-mili betaletan. Coba beketuan jok guru. Mbe saq mauq tanggep jari guru pelungguh tiang, saq bina pelungguh tiang, saq ajah pelungguh tiang. Beketuan mane-mane, apu nindoqen dengan no, wo. Apu nindoqen dengan betaletan. Araq doang, Bapak Ibu. Ie tataq jaga akhlak pelungguh tiang, hubungan murid dengan guru. Bagaimana Rasulullah sangat menjaga, sangat taat, sangat tendengah napi saq unin teperintah siq nabi-nabi terdahulu. Napi basen guru, lalo jaoqang, adeqn araq rezeki, demen tinggas panen, mangkin ataru panen, aru merampek, araq rezeki lebih, atongang guru. Besedekah jok guru, atongang napi juaq saq ruen araq, ie tataq perbaiki ruen akhlak kepada silaq para ulama-ulama laeq, Bapak Ibu. Sanggupen ponggoq Ambon araq setunggal. Sanggupen jamaah-jamaah laeq, inaq-inaq saq laeq, jaoq peraye toq guru nen. Pancor toq guru Lombok Timur. Anjani toq guru Lombok Timur. Siep naq jauq mane-mane sekarung Bulog, dakaq-dakaq jaq Ambon jamaq. Kenapa? Karena barokahnya di situ tersimpan, Bapak Ibu. Tiang salah satu, ada salah satu hikmah cerite, Bapak Ibu. Niki kisah nyata. Terjadi leq jamaah ke tiang niki Selung Belanak. Napi base, beliau meninggal dunie jelo Jumat, inggasen sembahyang. Muq napi unin teparan, wah solah pokon kematian. Ternyata apa rahasie, padahal ie biase-biase denganan. Maraq tiang pelungguh majari amaq kangkung. Ndeq jari tuan guru, ndeq jari ustaz, ndeq jari kiai, ndeq jari ape. Biase-biase, laguq dia meninggal dalam keadaan yang bagus, husnul khatimah, hari Jumat, inggas sembahyang, inggas istighfar, inggas zikir. Apa penyebab rahasianya? Ternyate ie girang laloq rapet kance tuan guru nen. Ape saq unin teperintah siq tuan guru? Coba mbe lain jamaah to Selong no, araq nggaweq ni yang perigi batu, mati. Naraq upaq, nendeq upaq, yang penting niat ngabdi jok guru. Masya Allah, mun tirut jejak guru. Laeq guru sataun beguru, sataun ngaji, ninggal jelo Jumat, selesai sembahyang. Murid saq kuat ngabdi, saq kuat bantu gurun baruq berjap, napi unin teparan nukang niki, pun juaq ninggal dunie jelo Jumat tinggal. Saget amal ibadah tibu bapaq ite ndeq tuah tao maraq bala para ulama. Tuan guru niki siep bangun malem solat tahajud, Bapak Ibu. Jaga-jaga bereng gendingan tuan guru sin sujud. Siapa yang beliau doakan? Bukan hanya keluarganya, bukan hanya anaknya, tetapi tiang pelungguh sami didoakan oleh beliau. Li jami'il muslimin wal muq ande naq edaq ulama tajari doa, jadi laeq tuah gugur. Bilaeq tuah hancur. Makanya tiang pelungguh sami, ulama niki menjadi tiangnya pelungguh sami. Ie jari teken, muq berembe tataq jagaq mangkin. Amal ibadah tekurang, sedekah tejage kurang, ibadah tekurang. Laguq pelungguh tiang punya guru kita, punya ulama kita yang harus kita jaga, yang harus kita bela, kita abdikan diri kita pada ulama. Insya Allah kita akan mengikuti jejak ulama. Napi basen Nabi, "Al mar'u ma'a man ahabba." Al mar'u ma'a man ahbabta, yang tetamaq jok dalem surge sai saq kance demen. Lamun demen kance dengan main dongklang, bareng dengan dongklang tekance, Pak. Lamun demen kance dengan berzine, dengan berzine. Lamun demen kance dengan mabuk, dengan mabuk. Lamun demen kance dengan penganak kepeng, bareng kance penganak kepeng. Laguq lamun demen kance para ulama, demen kance dengan solah, ye tebarengi kance dengan solah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu yang tiang hormati muliakan. Nabi tepanggil Isra untuk menerima perintah sembahyang. Lamun puase melalui malaikat Jibril, lamun haji melalui malaikat Jibril, lamun zakat melalui malaikat Jibril, lamun ibadah-ibadah saq lain enggaq langan tekirim, enggaq langan sampeang malaikat Jibril. Laguq lamun sembahyang, Bapak Ibu, langsung tepanggil Deside Allah. Langsung tepanggil Deside Nabi untuk menerima perintah artinya apa? Perintah sembahyang niki sangat sin berat, Bapak Ibu. Ie pun tekene, "As-salatu imaduddin." Sembahyang niki adalah tiang agama. Lamun araq dengan mele jait-jait sembahyang, lamun araq dengan hine-hine sembahyang, lamun araq dengan abot lale leq sembahyang, berarti dengan senu nyeken mele sedaq agame, Pak. Makanya tiang selalu matur, ibadah sunah, sedekah jage kurang, ibadah-ibadah saq lain juga paling ndeq jagaq sembahyang telime kembeq sembahyang Zohor empat rakaat, kembeq sembahyang Asar empat rakaat, kembeq sembahyang Magrib telu rakaat, kembeq sembahyang Isya empat rakaat, kembeq sembahyang Subuh due rakaat. Semua ada maknanya, Bapak Ibu. Ndeq sekedar tepiaq-piaq kene empat rakaat, telu rakaat, due rakaat, tapi di situ ada maknanya. Sembahyang Zohor, pire penenteng, Bapak? Due. Pire loang kentok? Tedue, empat. Araq berbagai macam definisi para ulama bahwa semua yang menjaga tiang pelungguh sami adalah solat yang lima waktu. Ie ampun lemaq muntah mati, Ibu. Muntah mati niki, araq mati doang nggih. Araq ndeq mati ti sadah ni. Nah, insyaallah orang-orang sadah, semeton-meton seorang ile sadah, saadah, artinya orang-orang yang bahagia. Amin ya rabbal alamin. Bahagia doang selapuq ndeq? Ada yang punya hutang? Oh, ini mah bahagia lamun utang penoq. Laguq insyaallah bahagie dakaq-dakaq lueq utang karena aten tetep tenang. Kembeq tetep tenang? Karena selalu di majelis-majelis ilmu. Niki Bapak Ibu. Lamun tuah mate, hal pertama kali yang akan dipertanyakan, saq paling pertame kali mate ketuan adalah anis shalah, berembe sembahyang side inaq tuan, berembe sembahyang side papuq, berembe sembahyang side saiq, berembe sembahyang side bapaq. Lamun solah lulus jawaban sembahyang, Pak, amal te saq lain milun bagus. Laguq lamun jawab sembahyang te doang bijaen. Berembe sembahyang side bapaq tuan laeq ken baun dunie? Oh, tiang jangke ndok sembahyang biserep jelo. Ape siq merepot, Bapak? Mako. Side inaq, ape siq merepot? Ape araq berembe sembahyang leq kan bau dunie? Oh, sembahyang kaku. Wah, ye, kerep-kerep jelo, wah, silaq. Ape gawean? Repot siq ketung dedagang. Kalau sudah salat kita ditanya tersendat-sendat, maka amal yang lain Bapak Ibu milu tersendat. Makanya ie pun tejuluki bahwa salat itu adalah tiangnya, lamun side sembahyang, side agame tepat. Bahkan satu ketika, hadis Nabi mengatakan, "Man taraka salatan muta'ammidan faqad kafara jiharan." Sai-sai ngadeq sembahyang, Bapak, sengaje ndeq mele sembahyang, kabot garan sembahyang. Lelah lesu. Kabot sembahyang lemaq be sembahyang aneh. Sengaje ngadeq sembahyang, mun remehang sembahyang. Faqad kafara jiharan, nyata orang itu kafir, Pak. Wah, side agame. Ya, potang matur bajang-bajang, ari-ari tiang. Silahkan punya celana bedah-bedah. Oke. Ambe celana bedah jage ndeqman tao belodong, silahkan, tapi jangan lupakan sholat. Beang jage bulu, begunting jage seri bersih, seri bersih, tengaq doang tadi, mudek james si ape aran nu, gasbi, gasbi we. Ie siq bekejames, mun serang jok atas, merem monyet nurun. Ande man ndeqman tao solah guntingan, ndeqman tao pebereng bulu solah, biase. Memang saran besemir beaq nu, Ibu, batur bajang, kanggo sunah. Laguq ndeq solah untuk akhlak. Saq toaq laguq. Mun saq bajang jadin bau. Ande saq toaq-toaq niki ndeq semel jage siq rambo, kengga. An merariq malik. Musim nine 16 taun umur. Mun ie bi rambok, semir siq beaq, Pak. Laguq untuk bajang jaq kanggo bebeaq, ndeq kanggo. Kembe beaq-beaq sere nyanyal ruen te. Nggih. Ane ndeq tao jage manaq pebereng, ndeq tao angkah pebeaqan. Tolong jangan lupakan sholat. Am bergaul jage wah dengan nine. Cewek-cewek am beselane kontek jage. Am beketat jage, am ndeq bejilbab jage sugul. Coba tolong jangan lupakan sholat. Kenapa? Melalui sholat besok dia akan berubah, Pak. Lamun sholat tejagaq sembahyang. Ngoneq-ngoneq ndeq sebel diriq. Aku sembahyang, gerah kaq sembahyang, beaq bulu. Aku sembahyang, segerah kaq sembahyang, meriaq tanpa pakaian. Ngoneq-ngoneq lilaq diriq, engkah, neh. Makanya sholat niki penting. Iya pun Bapak Ibu, kubur pertama kali mate ketuan lemaq salat, karena pelungguh tiang wajib taq ndaiten piran jagat awak. Uiq tiang betukaq nike beraim, liwat keleq langan, pire dait kelolon puntiq, Pak. Mun araq lolon puntiq jaq wajib dengan mate, kesedi ndaq tekulu. Mun leq tengaq jaq lain kene. Adeq saq tekerisaq ngerurung kene niku. Mun tekolo-kolo leq tengaq, mun sedi-sedi jaq dengan mate, empat jage dait ke. Mun nyate-nyate niki Bapak Ibu, mate mangkin akhir zaman wah dateng. Dajjal wah sugul, fitnah wah sugul. Ie ruen mangkin negara tiang pelungguh sami sedang ribut. Nggih, ribut siq napi? Wallahu a'lam, napi jage siq ribut. Guncar-gancir negara tiang pelungguh sami. Fitnah di mana-mana terjadi. Ulama-ulama pelungguh tiang sami dimusuhi, teracun. Mangkin ulama banyak yang mau dibunuh, Pak. Tuh. Wah engkahan mampu siq seher, engkahan mampu siq santet, engkahan mampu siq napi jage ruen. Sokeq ape jage ruen tebarang. Engkahan mampu napi isiq racun isiq mangkin, Pak. Sengaje ngundang tuan guru, sengaje ngundang ulama nu lalo makan-makan jok restoran. Mun ie telepasang racun tu. Laguq ulama neracun noaq-noaq lalo, berengkek-berengkek senu. Ni Bapak Ibu. Ini yang terjadi karena di akhir zaman niki sudah muncul. Munah lueq dengan mate mendadak, munah lueq dengan mate, itu tandanya bahwa Dajjal sudah keluar, bahwa akhir zaman sebentar lagi, Bapak Ibu. Silaq. Sai tao kerisaq te. Tuan guru dakan sugul wat belum menceramah mun ndeq ite mele berubah niki, Pak. Nggih. Dakaq dia sampe bekuer bekaer tutuq taoq. Mun tiang pelungguh sami, oh, bae nani jaq kepacu sembahyang. Mun mele sembahyang solah, mele rezeki melancar solah, berkah rezeki lancar solah, kerisaq sembahyang. Kerisaq apa naq tekerisaq? Eleq tata care ente, eleq waktu, eleq ilmu ne. Ini sembahyang, Bapak. Walau naraq kanak saq sembahyang, Allah, ite saq sembahyang, mun ndeq taun ilmu. Allahu Akbar. Muq kanak tetindoq tejulu ente. Muq sampe tedem kanak, tedem. Muq berembe antan ite nani saq nyike nganjeng atas sujud, muq kanak. Lamun te ndeq bedoe ilmu, muq tantih pirang saq lalo kanak ngali. Berembe entan, kanggo pelungguh tiang andeq maq sempit lalo taun sembahyang, muq kanak tedem tejulu ente. Kanggo mangkat ten ibu. Niki kanak misal. Tindoq. Sami'allahu liman hamidah. Atau melai em daraq leq geser. Atau melai em daraq leq geser. Julu lain, dempul em kening em tembok. Mumbi leq sujud, murin daraq. Laguq kanak tu tedem. Berembe tan, bau tangkat kanak senu, Pak. Angkat kanak senu maraq niki, besujud. Ape sekiranya saq mengalah-ngalah tejulu, andai ndeq sekiranya ndeq tao leq taq pindah, maka boleh diangkat. Itu perlunya solat, Bapak Ibu. Lamun solat, sembahyang te solah, sembahyang saq lain milu, amal saq lain milu solah. Jaga solat yang lima waktu. Lebih-lebih jamaah laki, Bapak Ibu. Nggih, jamaah laki bedoe te masjid kebeleq. Nggih. Nah, ie ampun Nabi, ie ampun masjid saq araq leq Mekah, Masjidil Haram, Masjid Nabawi saq araq leq Madinah. Kembeq mulie Mekah, kembeq jari tanah suci Mekah, kembeq berkah Mekah, karena di situ ada Masjidil Haram. Kembeq berkah Madinah. Dulu yang namanya Madinah itu bukan Madinah, tapi Yasrib nama kotanya. Penuh dengan maksiat, penuh dengan zina, penuh dengan mabuk, penuh dengan macam saq terjadi leq Madinah niki. Laguq karena Rasulullah hijrah ke Madinah, beliau pertama kali membangun adalah masjid. Beliau makmurkan masjid, beliau berdakwah di masjid, beliau berpendidikan di masjid. Setelah berpendidikan, dakwah jalan di masjid, manusia banyak yang beriman, umat beliau banyak yang beriman, banyak yang ikut ke masjid, sehingga dirubah menjadi kota Madinatul Munawwarah, kota yang penuh dengan cahaya keimanan, kota yang penuh dengan cahaya keberkahan. Lamun mele Gubuk Gempeng Sadah niki berkah, lamun mele dese Gubuk Gempeng Pelungguh niki berkah, maka ramaikan masjid, datangi masjid dengan solat berjamaah. Ndeq bangun doang, Pak. Teduduk sembahyang subuh siq merebon. As-salatu khairum minan naum. Mau merebon siq unin gedek. Sembahyang Zohor masih ndeq naraq mele taek. As-salatu khairum minan naum. Unin ngebang Zohor merebon. Dateng sekeq dengan. Kembeq kena as-salatu khairum minan naum, bang Zohor ni merebon. Anu lueq dengan tedem masih Zohor-Zohor ni. Maka lamun te mele berkah, keluarge ente berkah, rumah tangge ente berkah, gubuk te berkah, dese ente berkah. Satu kuncinya, Bapak Ibu, ramaikan masjid dengan solat berjamaah. Tiang ketua, Nabi wah mendeq dengah cerite Nabi wah sembahyang mesaqan. Ndeq naraq. Pasti Nabi selalu solat berjamaah. Kan ie mauq perayaan peringatan Isra beliau mangkin. Berembe tan te mangkin. Ndeq nuah bae adeq sembahyang berjamaah sekeq waktu beliau. Wah, sakan satu ketika, Bapak, ndeq neman sehat, ndeq kurang sehat, ninggal sungkan beliau. Nabi base, "Wahai, ngentiq juluq aneh sahabat, sai saq jari imam te gentiq." Suruq ngentiq. Oh, Nabi base sahabat, "Selame masih araq Rasulullah, ndeq pantes tiang jari imam," base sahabat Abu Bakar. Ndeq pantes. Wah, akhir beliau dalam keadaan sungkan, merangkak, Bapak Ibu, pire kali beguliq rebaq beliau. Untuk sekedar datang ke masjid berjamaah. Sangkan-sungkan, dakaq-dakaq menun terebaq, dakaq-dakaq pire kali melangkah, laguq tetep datangi masjid. Mun tiang pelungguh sami kesehat, Bapak. Kesehat, Bapak. Dalam kitab Durratun Nasihin, halaman 17, mun ndeq salaq, bait kedue paling bawah. Man shalla, sai-sai sembahyang. Shalatil jamaah, sembahyang berjamaah, fil masjid au fil musalla. Di masjid atau di musala atau di gedeng. Taun sembahyang berjamaah lebih solah daripada dengan sembahyang mesaq atau balen 40 taun. Sekali berjamaah leq masjid, solahan dengan ketimbang sembahyang dengan sampai saq balik 40 sekali, Pak. Laguq ape je penyakit? Abot. Ande maq wikan ruen pahalen begunung. Ande maq teperituq ni ruen pahalen side bapak tuan saq kene berjamaah. Dina semangiq Lombok NTB niki siq ruen, siq kebelian. Laguq ndeq tepenggitan kembeq, karena pelungguh tiang sami niki dirahasiakan pahalanya, tidak dinampakkan pahalanya, karena tiang pelungguh sami diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mule beleq belalu pahale, ngaji doang maraq ndeq beleq do pahale ngaji. Eleq mesaq nongos nganti eleq oneq kelemaq, eleq baruq inggah sasar. Sabar, pelungguh tiang, ndeqman lengkaq baruq sugul melumbar eleq lawang niki base Nabi. Lengkaq saq pertame tapus dose, Pak. Begeritik dose saq araq. Lengkaq saq pertame lalo ngaji laguq, ndeq lalo main dongklak. Nggih. Selalu ngaji, selalu mendengah. Lengkaq saq kedue, tangkat derajat. Kepe kenen derajat? Tangkat kemuliaan kita di sisi Allah. Lamun neneq pemuliaq, surge nu muraq. Laguq berembe entan mangkin ite boyaqan. Lamun mele neneq ride pelungguh tiang tame surge, ite leq ride seno. Neneq ndeq naq ride lamun ite ndeq ride. Neneq ndeq naq berembe lamun ite ndeq mele. Sengaq tiang pelungguh sami niki akan diberikan oleh Allah sesuai dengan prasangka, sesuai dengan amaliah, sesuai dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah jaq tebales siq saq solah. Putiq jaq talet putiq siq mendait. Bereng jaq darat bereng siq mendait. Pacu jaq mangkin solah teleq baun dunie ape awis leq baun gunung. Awis antap araq sebantal, ape tangis leq baun kubur, tangis amal ndeqman dateng. Mbe langan naq dateng lamun tabot ngaji? Mbe langan naq dateng lamun tabot besedekah? Mbe langan naq dateng lamun tabot sembahyang? Mbe langan naq dateng lamun tabot ibadah, beramal soleh? Lamun naq enggaq puruk teleq baun dunie, maksiat. Kapan lagi? Siapa lagi kalau bukan diri kita yang mulai, Bapak Ibu? Ada ndak kesempatan kita banyak? Sisa-sisa umur pelungguh tiang sekali sekediq. Nggih, pire jaga taun umur mah 40, umur mah 50 taun, umur mah 60 taun. Bulu mbi pade putiq, bulu ilaq-ilaq gamaq bulu saq pade putiq. Lilaq bulu saq rambo. Ndeq mejaq lile siq tuan guru, ndeq mejaq lile siq ulama, ndeq mejaq lile siq ustad, lilaq-lilaq gamaq rambo. Kem. Yuk kembeq kali laq rambo, lamun ah putiq bulu kan at mate taru. Lamun taq mate mauq ape at jauq? Wah tendeq begaq amal, wah nendeq begaq sedekah, wah nendeq begaq pengajian, wah nendeq begaq amal ibadah teleq Deside Allah, maka paling ndeq menjadi guru pelungguh tiang paling terbaik adalah diri pelungguh tiang sendiri. Nah, ie pun perlu ate, Ibu. Laguq ie enggaq ento kunci, lamun aten manusie solah, ie pun Nabi teoperasi juluq karena dibersihkan. Mangkin pelungguh tiang dibersihkan, ndeq teoperasi siq dokter, ndeq teoperasi siq ulama, ndeq teoperasi siq tuan guru. Sai jari operasi? Diri mesaq, teteh sipat-sipat saq Sengaq Nabi ampun teoperasi, teteteh juluq. Memang Nabi ndeq bedoe sipat kotor, ndeq bedoe. Nabi orang yang maksum bersih, laguq adeq sere bersih, Bu. Sengaq lamun masih kotor menghadap jok Allah, ndeq teterimaq siq Neneq. Pade pun tiang pelungguh sami sembahyang doang, mun ndeqman bersih, mun ndeqman suci, ndeq terimaq sembahyang. Maka sucikan, operasi diriq temangkin, teteh sipat-sipat mazmumah, sipat-sipat tercela. Sipat tercela, talon ate, iri hati, takabur, pamer, sum'ah, saq araq penyakit leq dalem ate, teteh Bapak Ibu, genti siq sipat saq solah. Lamun temele amaliah ibadah kita cepat diterima, ndeq tabot males untuk ibadah, maka itu penyebabnya tiang pelungguh sami males ibadah karena sebab terlalu banyak dosa kita nempel di dalam hati, Pak. Ie ampun males tegawe ibadah, dose ndeq penoq. Coba lamun bersih aten, coba lamun dose mut kurangi. Masya Allah, para tuan guru, tuan guru mangkin, ulama-ulama pelungguh tiang sami. Ndeq kenal malem, ndeq kenal ujan, ndeq kenal, masya Allah. Beliau semangat berdakwah di jalan Allah. Kenapa? Karena beliau sangat luar biasa tahu betul. Mun taq abot-abot lasing Bapak. Pire laloq selawat. Nggih. Pire laloq selawat. Coba takenang jok Tuan Guru niki. Mun ie mangkin araq ulama dateng leq Jakarta, ulama, ustad-ustad saya anu. Saq dateng-dateng jok Lombok tuiq-tuiq nu. Ai bani bih jamaah. Bani beli tiket sekian. Padahal sekali mbeh enteq dateng. Lamun Tuan Guru saq bilang dese, bilang kampung, jeger-jeger lapeq sungkuq Tuan Guru siq ujan-ujan daripada payungan. Yang besar jasanya siapa? Tuan Guru, pelungguh tiang ada di Lombok. Ie pantes tesokong. Ini ustaz saq dateng leq Jakarta. Ah, memang solah. Lalu ngaji kan? Laguq masya Allah, ie ton saq ndeq wah sugul jari sugul. Kepeng samun tunah jari sugul. Tuan Guru yang berjuang di Lombok Tengah ini, Tuan Guru yang berjuang di Lombok ini, datang rela kehujanan, datang ke kampung-kampung, rela datang ke masyarakat kecil-kecil. Itu semua umat Islam di Lombok ini sekarang terkuat, Bapak Ibu. Kembeqin kuat? Karena Tuan Guru tekuat. Maka pantas Tuan Guru kita di Lombok ini diberikan penghargaan, Pak. Mereka dikenal, kenapa? Karena media. Tuan Guru kita tidak dikenal karena jarang muncul di media, Pak. Coba Tuan Guru tekuat, syuting maq miu, maq lalu nanti. Penoq naon, laguq ndeq beliau ikhlas, dakaq-dakaq jaq amplop, 400.000. Yo angkaq taun ustaz tande sini, wah kalami dia bapak. Yo ndeq kanuq niki ndeq apa gara-gara amplop kena. Andi maq bandingan Bapak Ibu. Kembeqin para tuan guru, para ulama niki, musaq tiang jari napi-napi. Para tuan guru niki Bapak Ibu, perjuangannya, dakwahnya, ikhlasnya, tulusnya luar biasa. Ya. Wah, tunda sekali, Pak. Oi, pelai panitia. Mun tama angkaq amplop tu kantong. Demek dateng mobil, agak sap rokok jaq tadahan. Mau bau amplop sinu, yuk tebel idap, nuni nangen tu. Tebel idap, amplop seni. Biase munah anu dateng bale, mau suruh bae, menantum satu bale nu peririq jas. Buka ape saq araq leq kantong, tie popok leq baru, peririq nape saq araq leq kantong. Mun nu jari kemele ibu nu tebel idap ngena. Muk tame jok dalem bale terus muk buka. Masya Allah, alhamdulillah. 400.000 pengajian 2.000. Iya, petang matur, pire laloq mu selawat je. Tapi apa yang kita harapkan? Amal jariah, Bapak Ibu. Ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jaq mampu tegaweq siq Tuan Guru selapuq. Ndeq mungkin gaweq selapuq, ndeq mungkin. Walaupun ada ulama yang menyampaikan begini-begini, ndeq mampu gaweq selapuq, tapi paling tidak beliau bisa menjadi makelar. Apa kenan makelar? Peraye-peraye ni, padahal ndeq milu jok peraye. Pokok taek dengan, Pak, mauq numpak. Ya, aran penggel. Mangkin ndeq mungkin Tuan Guru yaq bage gaweqn selapuq. Bini raq batur solat berjamaah, mungkin beliau tidak bisa solat berjamaah, tapi solatnya di rumah berjamaah sama istrinya. Bini raq batur bersedekah, mungkin dengan jalan beliau tidak bersedekah karena kekurangan harta, tapi bersedekah dengan ilmu. Mun napi laguq mangkin, Bapak Ibu, yang beliau tanyakan, yang dilakukan oleh para ulama tiang pelungguh sami adalah beliau mengajak kepada umat, ande naraq jamaah jaun, gaweq napi sampun sampeang, beliau saq nyampeang mauq pahale. Iya pun kene jari pengkelar. Bapak Ibu, silaq puase Rajab, pesen Tuan Guru. Laguq Tuan Guru congok ngerukuk bulan Rajab. Yuk berembe tadahan Tuan Guru nie bebase kene, oh, puase sunah Rajab beleq pahale. Ndeq remehan dengan saq ndeq puase. Mungkin Tuan Guru ndeq puase leq bulan Rajab seno, ulama seno ndeq puase, laguq semalem-malem ndeq tedem-tedem siq sembahyang tahajud, Pak. Ite sembahyang, ite puase ente memang. Puase ente Rajab. Laguq enggaq nentah mampu puase, Pak. Tedem te eleq enggaq sise sampai subuh. Ndeq remehan dengan saq puase. Ya ampun, tiang pelungguh sami niki, Bapak Ibu, Jangan sampai lupa kepada ulama. Araq te berpegang teguh tiang pelungguh sami. Araq ie bela. Ie pun saq terakhir niki tiang ceritakan. Terakhir tiang tutup bian. Laeq araq murid dan salah satu imam, ulama, Syekh Imam Hasan Al-Basri. Demen teketuan leq dalem kubur siq malaikat. "Man rabbuka?" unin malaikat Mungkar Nakir. "Rombongan." Unin bejawab, "Rombongan." "Wa man nabiyuka?" "Rombongan." "Wa ma dinuka?" "Rombongan." "Wa man ikhwanuka?" "Rombongan." Yauq. Melengo malaikat, ape jaq kene rombongan? Angkaq rombongan, pokok kene rombongan, gak entan tao. Nu bungul murid seno. Ndeq naraq penaon penelen leq guru ne. Laguq demen mate, teketuan, munggah unin bejawab, rombongan. "Wa man nabiyuka?" Rombongan. Nu naseang, "Ya Allah, panjak seni, ya Allah, mu ketuan, man rabbuka?" Rombongan doang. Unin bejawab, ape jaq kene rombongan? Ketuan, kamu saq beketuan, tu teketuan malik. Panjak Allah Taala, ape kene rombongan? Rombongan ape kok saq ucap nuni? Bingung siri malaikat. Akhir, araq guru ngelaeq unin becerite murid seno. Sai aran guru? Araq guru ngaran Syekh Imam Hasan Al-Basri. Oh, ie guru, munin malaikat nu bengaq. Ie wah guru kene wah mauq ngaji to laeq laguq ndeq naraq penaon penelen. Oh, guru seno nani. Wah, ntaq taoq saq sanget mulie, taoq saq sanget solah tentu koloq side Allah Taala. Mun teh kejauq, kejauq jok guru nen. Imam Hasan Al-Basri tetun murid temni. Ah, ie wah die murid kelaeq tebaun dunie. Ndeq naraq entan tao tie siq bungulen. Laguq siq taat engken aku, siq mati engken aku. Mun nani, aku bile banten murid seni, an milu tame jok surge kajaku. Ie unin guru ni, Bu. Ie apun bejawab, "Man rabbuka?" Sai neneq rombongan, sai saq neneq Imam Hasan Al-Basri, neneq kaku ni. "Wa man nabiyuka?" Sai nabi Imam Hasan Al-Basri, nabi kaku. Ie apun kene rombongan tame surge bersama gurunya, padahal ie bungul. Nah, ie pun pelungguh tiang bedoe guru. Lemaq pelungguh tiang mun teketuan bapak, "Man rabbuka?" Rombongan. Telader di burung. Nggih, nggih. Sampun niki dah atur tiang. Nah, ini sekedar, napi aran singkat untuk perayaan Isra Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sucikan hati, sucikan zahir, perbaiki salat kita. Insya Allah pelungguh tiang selamat dunia akhirat. Karena yang akan menghadap illa man atallahu fi qalbin salim. Yang akan selamat menghadap kepada Allah bukan mereka yang banyak hartanya, bukan mereka yang banyak pangkatnya, bukan mereka yang banyak amal ibadahnya, tetapi mereka yang punya hati yang selamat, fi qalbin salim, hatinya bersih, jauh dari sifat-sifat yang tidak baik. Nggih, sampun niki dah katur tiang, kurang lebihnya Bapak Ibu, tunas ampure atas keterlambatan tiang tadi. Laguq masya Allah, ngebut doang supir ke baruq, mun nani tao endah keparap kisi. Huh, aron bih rebes buit batur sin ngebut mobil jeger pire mun salip mobil momot. Nggih, kurang lebih berapa nggih? Mudah-mudahan ada manfaat barokah, napi saq bau katur untuk dewek pribadi. Ndeq mampu amalang siq tiang, laguq pelungguh tiang sami amalang. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak tunas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. Hasanan nasra wa hayyul qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu anna wa ankum as-su'a bi alfi, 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 la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan fi sihhatin wa afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna min husnil khatimah wa la takhtim lana bi su'il khatimah. Allahumma tawwil a'marana wa sahhih ajsadana wa thabbit imanana wa wasi' arzaqana wa nawwir qulubana bi nuril imani wal islam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لنا ببركة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jamaah yang berbahagia, maka berakhirlah pelaksanaan acara yang semua niki dapat berbaca dengan bacaan alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para santri-santriwati dipersilakan untuk keluar biar secara besar. اللهم صل على محمد. يا رب صل.